Engko' mènta pèssè ka bâ'na ghellâ'. Bâ'na sè beddhâ' malolo. Engko' rèya pettengngan mèkkèrè ra'yat. Mara engko' tadâ' beddhâ'. Engko' satèya, anu, mènta ngènjhâmaghi pèssè ka Eppa' 2 juta. Abâlâ, yâ, kaangghuy makan-makan è kantor dhisa. Iyâ la, engko' mènta ka Eppa'. Lho, lho, yâ, ka kantor dhisa. Oke. Iyâ la, Mas, tè-ngatè. Aduh, Nyi, ini apa, Nyi? Ini kan cuma anu malem, Nyi. Di mana ini, Ma? Dari masjid, Cong. Oh, rèya artèna Muhit, yâ. Muhit dari laut, yâ, teppa', yâ. Hit, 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 yâ, hit. Napè? Bâ'na wargana labu, yâ. Tadi emma, ini dia, yâ, buruan. Ini kamu bisa labu, ani. Ayo, troki, troki, troki. Berarti kan demak, ani. Yâ, bulâ sè nyetir, ayo, nyetir. Kamu boleh, ayo, coba sana bulâ. Ayo, Bang. Ayo, Rit. Kompol, Bang. Maaf, yâ, Bun, terlambat. Iyâ, Bun. Ini kok acarana mulai, yâ, Bun, Ki? Iyâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Woi, assalamualaikum. Pak, ini kok saya, Pak? Enten, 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 enten. Oh, ini kok di kampiyan titipan. Oh, sakali sabut, boleh orang ngasok ya. Hah? Tahu nih, pura polisi. Bentar, lagi, lagi, kok sembunyi di masjid, Ton. Sapa pon è masjid, pon? Bulâ ikhlas. Coba nanti jadi kamar kami sampai masjid. Pon. Tèngghi sangkuni sengkokan apa? Macem-macem ya. Halo, apa? Sè marè èbâghi bân Muhit. Iyâ, pèssè sè èterro bi' Muhit, iyâ. Pèssè kaangghuy makan-makan. Aduh. Bareng mara, ya.